Croeso i swig sydyn bragdy'r beirdd. Bydd rhai ohonoch chi wedi mynychu nosweithio'r bragdy yn Caernarfon ac yn Nghaerdydd ac wrth gwrs y nosweithio yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Ac yng ngeiriau un o'r swyddogion Ani Llun, bragdy'r beirdd lle mae'r brag yn agor drysa dychymyg i chi mhob tymor. O ryw dymor go rhyfedd sydd ohoni ar hyn o bryd, ac mae bragdy'r beirdd wedi gorfod addasu fel pob dim arall. Ond mae yna amball fantais i hynny. Heno, does dim rhaid i chi fynd allan i noson y bragdy, daw'r noson i chitha, drwy gyfrwng eich ffôn neu'ch gliniadur. Dyma bragdy'r beirdd felly, lle cewch chi fwynhau yn eich slipars neu'ch pyjamas, heb neb yn sbio. O, dyna chi, yn wir, gewch chi fynd yn cymando os da chi isio rhyngthoch chi a'ch pethau. Ond beth sgynnon ni i chi heno drwy gyfrwng sgrin y bragdy? Wel, 5 o gerddi gan 6 o feirdd. Swig sydyn go iawn felly, ond dyn ni'n mawr obeithio y bydd blas mwy ar yr arlwy, am ei bod hi'n fwriad gyda ni i ddychwelyd yn rheolaidd at eich sgriniau tra bod y cyfyngiadau presennol yn parhau. Wel, y beirdd heno, rhag ofn bod chi heb weld y posteri yn barod, ydy Gruffydd Eifion Owen, Caryl Bryn, Carwyn Eclli, Greg Mews ac yn perfformio ar y cyd Iwan Rhys a Manon Awst. Yn unol ar arfer yn y nosweithiau eisteddfodol, dyn ni wedi rhoi testun i feirdd y noson, a'r testun hwnnw ydy drws. Felly, wrth i chi rando tu ôl i'ch drysa ar eich elwydydd hefo gwydrad o beth bynnag sy'n cnesu'ch calon chi wrth law, mae'n bryd i ni daflud drysa'r bragdy yn Llydangorad a chychwyn hefo Gruffydd Eifion Owen, y bardd cyntaf noson. Prifardd Cadeiriog Eisteddfod Genedlaethol Caerdydd a bardd plant Cymru ar hyn o bryd. Nad ydi o wrth gwrs yn gallu ymweld ag ysgolion ar hyn o bryd, mae wedi bod yn brysur iawn yn gosod her wythnosol i blant Cymru. Os oes gennych chi blant a wnaethon licio sgwennu, cyfeiriwch nhw at bardd plant Cymru. Mae rhai o'r heriau wythnosol wedi bod yn digon diddorol, mae'n debyg. Un ar y cyd hefo Cymdeithas Bêl-droed Cymru wedi gofyn i'r plant i sgwennu geiriau oedd yn addas i'w jantio mewn cae pêl-droed. Mae Gruff hefyd wedi bod yn brysur iawn yn cyfrannu at tudalen Facebook S4C Comedy, yn cyfrannu dyddiadur ar-lein, Apocalypse Gruff, ac hefyd sitcom Dadra. Ond be tybed sgynno fo i gyfrannu ni heno yma ar y testun drws? Dwi'n meddwl mae'r hen gyfnod yma yn annog i feirdd ymatab yn ddwys ac o ddifri i'r cyfnod tywyll iawn yn yr hanes ni. Yn anffodus, rhyw fardd digon gwamal a dwl ydw i, felly sgin i'n byd i gynnig ond mochyndra, budreddi a thwpra cyffredinol. Yr unig beth dwi wedi sylwi ydy, mae'n rhyfedd y pethau mae rhywun yn hiraethu amdano fo yn ystod y cyfnod yma. Dwi wedi synnu yn arw iawn am yr hyn sydd wedi bod yn codi hiraeth arna i, lle. Efo pawb yn aros adran golchi dwylo wrth y sinc, mae'n gyfnod hes byr sawl a ddyn ymroi yn iawn i'w priod ginc. I'r rhai ohonoch sy'n cael eich cics, tu hwnt i ddiriau'r tŷ fel Ron Davies a Llyr Gwyn Lewis, mae hwn yn gyfnod eitha du. Does gan dogars dinas dinlla nunlla i ddogio erbyn hyn. Mae'n rhaid i'r tacla aros adra nes daw eto hael ar fryn. Dydy'n hwtha'r godi nebwyr yn methu picio i Travelodge i anilysu llwan priodas a chael cyfathrach rywiol Dodge. Ac na fu mi rioed yn y ddogiwr, nac yn fwy am gael affair, mae gen i ginc bach budur sy'n peri cwilydd hyd fy mer. Achos cyn dyfod dyddio ar lockdown, ro'n i'n hoffi treulio fy sadyrna
yn gwneud rhywbeth sydd yn bendant am ddieithrio lot o'n ffrindiau, sef ymweld â thai boddigions, o Sir Fynwy i Ben Llŷn, Castell Penrhyn, Gerddi Dyffryn, dwi'n eu caru nhw bob un. Och, mae hiraeth mawr a chreulon am holl blastau Cymru fach, a'i moethusrwydd gogoneddus sy'n nodweddu chwaeth y crach. O'r borderi twt Edwardaidd, i'r papur wal o sidan bryd, i'r bensaernïaeth neo-gothig, dwi'n ei bymio nhw i gyd. Dwi'm yn gwybod o le doth o, na pryd datblygais rasiwn chwink, ond dwi'n crwydro'r gerddi efo semi tra'n edmygu'r rhosod pinc. Dwi'n gallu clywed fy hynafiaid oll yn sbinio yn ei bedd, a finna'n glyfeirio fel rhyw byrfat dros pob piano, lamp a sedd, pob lle tân sy'n werth miliynau, pob un murlun ar y to, pob gwely lle bu Queen Victoria wrth i'n taro rhech rhyw dro. Mae'r llyfrgelloedd yn orgasmic, ystafelloedd gwely'n hirt o goeth, a phan welaf fat croen teigar, dwi isio rowlio arno'n noeth. Nid bondage modd ymhetha, na stwffio gerbils fyny'n hun, ond chandeliers ffrenig gwreiddiol a ffaneli cwrain pîn. Dwi fel rhyw Saesnas ddosbarth canol oed o'r enw Joan, sy'n gwisgo fleece a chadw cathod ac yn tanysgrifio i House and Home. A dwi'n dallt mai gormes gwerin ydi seiliau pob un plas, a bod y sawl a'i hadeiladoedd yn landlordiaid creulon cas. Roedd y ffernols yn ddihirod ac yn byrfyts a lot gwaith. Ond fuck me, dwi'n haws a gwadu roedd gan y ffycar ffocking chwaeth. Wrth gwrwydro'r cramdrwydd, dwi'n breuddwydio am gael byw mewn plasty mawr, a bod gen i fflyd o weision yn torri'r lawnt a sgubo'r llawr. Mae gen i Jacob Rees-Mogg mewnol, sy'n deisyddu'r bywyd hwn. Dwi isio nani, dwi isio ceffyl, a saethu'r tlodion efo gwn. Dwi isio bod yn dorri'r hadlon, dwi isio byw a bod mewn tweed, dwi isio aur y byd a'i berla man, dwi isio'r bastards oll i gyd. Ac ceisio byw yn gyfiawn, fel Iesu Grist a Iestyn Tain. Swn i'n cael siawns i fyw mewn plasty, swn i'n gwerthu'n ffocking 9. A dwi'n caru'r caffi sy'n anbwysig, lle dwi'n talu dicpynt am 2 sgon, a ffoto Lady Greg gan wybod bod y peth yn blydi con. A'r hen ladies bach sy'n gofyn, would you like to join the National Trust? A fi'n anatab yn gelwyddog, no, I'm really not that fussed. Dwi wedi dechrau mynd yn desperate. Dwi'n treulio oriau ar y we yn gwglo decadent interiors ac yn sgrolio ffadwn i'n be. Dwi'n gwybod bod o'n salwch ac mod i'n fradwr i fy ach. Ond bloody hell, dwi'n caru plastau gogoneddus crand y crach. Ac pan ddaw y lockdown heibio, pan ddaw'r gofid mawr i ben, y peth cyntaf na i berig, di mynd i blasty ar fy mhen. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn, Griff. Yn bardd nesaf ni di Caryl Bryn. Daw Caryl yn wreiddiol o Borthamlwch ac mae'n gweithio ar hyn o bryd fel cynhyrchydd cynnwys creadigol ar gyfer Hanch efo cwmni Antenna yma yn lle Caernarfon. Mae hi wedi bod yn perfformio yn y gorffennol efo criw Cywion Cronogwen, a mae bellach yn aelod o'r tîm talwrn hefo'r enw rhyfedda hyd yma, sy'n ni'n dweud, sef y 6,000. Nes i ofyn ddi am esboniad ac o'n i'n difaru gofyn wedyn. Llynodd, cyhoeddodd Caryl i chyfrol gyntaf efo cyhoeddiadau stamp. Hwn ydy'r llais tybad ac mi gyhoeddodd Grynoddysg hefyd efo hitha'n darllen i cherddi hun arno fo. Mae wedi bod yn fardd y mis ar Radio Cymru cyn hyn. Mae wedi cymeryd ran yn her y can cerdd, ond yr her
iddi hen yma oedd i canu ar y testyn drws. Felly, croeso i ti, Caryl. Lyfli, diolch yn fawr iawn, Ifar. Ia, dwi'n mynd i roi dampena'r llwyr ar gerdd Gruff rwan. Mae gen i wbeth chydig bach llai joli. Cerdd di hon nes i sgwennu ar ôl cerdda drwy dre gan wneud y fwyaf, y dre sef Gaernarfon lle, gan wneud y fwyaf o'r exercise unwaith y diwrnod. Felly dyma hi, dre. Lleith yr hogia wrth yr Eagles a'r hegin rhiol lawr stryd llyn. Fi'n troi gwreichion sgyrsia nos weithio Sadwrn yn fflama, a'n styrbio dau sy'n gafal yn ei gilydd wrth yr Alex yn dyn. Lle mae'r stympwyr sigarets yng nghefn Morgan Lloyd, fi'n smocio cyn gariadon yn lludw, a'i gadael mewn ashtre ar fwrdd yn y cefn sydd i sigo. Lle mae'r merched ifanc fi'n market hall a'i cwyno main yn gwagio swnt o'i sodla, a'n cribo cwilydd o'i gwallt traed brain. Ar ddau gariad sy'n tu Glyndŵr fi'n syllu i lygad ei gilydd, yn fyddar i'r holl stŵr sy'n crwydro'r strydoedd aflonydd. A'r heini fel cysgodion tu allan i Pen Deitch, fi'n mwydro a'n sgwario yn llwgu am ffeit. A'r boi na fi'n sefyll yn rws y crawn, yn meddwi ar sŵn gwag y gwynt, a'n gweddio daw'r nos yn gynt bob prynhawn. A'r rafins gwyll yn ei sgidia goran, ciwio'n feddw i gael cop-off yn copa. Cyn gweiddi ar y wistys tu allan i'r casl a baglu i dacsi i throi hi am adra. Lle mae'r codwyr canu fi'n gor yn Black Boy, fi'n sgwrio sgyrsiau o gracian y byrddau, a'n meddwi ar farddoniaeth, a'n erfyn am un bach cyn i'r drws fy gwth cloi. Lle mae'r rheini fi'n llithro'n feddw at bar bach, fi'n grwgnach prynu peint sy'n rhyddryd, ond methu gwrthod y gornel fach glyd ar ysfa i ddianc am chydig o'r byd, sydd rwan yn fyd a munud. Diolch yn fawr. Diolch i ti, Caryl. Wel, yn bar nesaf ni di Carwyn Ecli. Pan oedd Carwyn yn y coleg yn Aberystwyth, mi nath o ennill yn y Steddfod Genedlaethol. Nath o ennill yn y Steddfod Ryngolegol hefo cerdd i Donald Henderson. Donald Henderson, wrth gwrs, gwyddonydd ddaru cael gwarad o'r frech wen, a dwi'n siŵr bod ni gyd yn mawr obeithio geitho wahoddiad yn ddian iawn i sgwennu mawl tebyg i'r llaw fydd yn llwyddo i gael gwarad o Covid-19. Mae'r ffaith iddo ddewis testyn ffeithiol o'r fath ddim yn syndod o astudiad bod Carwyn yn un o'r llinell hir o feirdd yma yng Nghymru sydd hefyd yn newyddiadurwyr o T. Gwyn Jones a T. Glen Davies i Dylan Iorwerth. Ac mae'n gweithio ar hyn o bryd hefo Byd ar Bedwar ar ôl cael ei hyfforddi hefo'r BBEC. Gan bod hi'n wythnos Steddfod yr Urdd, dwi'n gobeithio fydd Carwyn ddim yn meindio i mi nodi iddo ddod yn ail deirgwaith o'r bron yng nghystadleuaeth Cadar yr Urdd. Wrth gwrs, chan ni'n gwybod eleni ydy wedi llwyddo i dorri'r patrwm, ond dyn ni'n dymuno'n dda iddo fo ar gyfer flwyddyn nesaf. Wel, mae Carwyn yn gwybod be di ennill, wrth gwrs, gan bod e hefyd yn aelod o dîm buddigol dros yr Abar yn nghystadleuaeth y Talwr. Felly, gawn ni roi croeso a bragdy i Carwyn y rwan. Wel, ia, diolch yn fawr i fawr ydych chi'n sôn am fy nghyfnod i'n Aberystwyth i ddechrau fanna. Cerdd sgyn i yn seiliedig ar brofiad yn Aberystwyth, dweud gwir. Oeddwn ni'n reit off o fynd i Spar 24, mae yna siop eraill, ond Spar 24 ar ôl bod am noson allan yn Aberystwyth. Tan mi gael profiad reit annymunol na un noson, lle nath na bownsar gyhyddo fi o ddwyn brechdan BLT oedd hi. Un noson yn Spar 24. Felly dwi wedi digio wrth y siop a dwi wedi digio wrth y bownsar a dwi wedi dal y dig hefyd. Felly, ia, cerdd yn ymatab i'r profiad hwnnw. Spar 24, ar bore yn ceisio dringo dros y dre. Caer rad y cyrri hydol, neu mentrau'r ai sausage roll. Noddau hon bob noson ddu a 1000 dîl yn dywelu. A gres diogel y deli fi nos oedd fy hafan i. Hon oedd fy siop, fy mhopeth, fy noddfa i yn ddifeth. Nes un noson o hasl. Wedi'n hoffi efengyl,
aradwyr siop fe'n stopwyd, rhyw foi a'i lond o farf lwyd. Homar o acen brymu a'i goryn gwyn ger fy ngheg I. Aren't you the nitwitch witch I seen take out that sandwich? I reckon you are, crikey. Look, he took our BLT. A BLT? Me? No man, you're wrong. Ond waith rhyhongian oeddwn ni I drio ymhel a'i hengemau o. Cerddais heibio fo heb fwyd, ces lond bol ar lol glewlwyd. Drannoeth es I bendroni, pwy dybiau hwn oeddwn ni? A'r cnaf mileniaf fy mlys, neu a'i lwtr y letys, byn lladrata tomatos, ffeigen byd bacon heb os. Spar oedd lle y bore bach I mi, ond na ddim mwyach. Cant yn spar mae bownsar byr, hen gnaf a gwg anifyr. Yno mwy ni daf miwn, boicot oherwydd bacwn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Carwyn. Wel, mae Carwyn wrth gwrs yn dod o ben y groes, a da ni am aros yn Nyffryn Nantlla fel petai rwan, gan bod ni'n troi rwan at Grug Muse. Mae Grug, wrth gwrs, wedi trafeilio dipyn, wedi studio yn Nottingham, wedi studio yn Abertawe, Weriniaeth, Czech, wedi treulio cyfnodau yn byw yn Sbaen ac yn yr Unol Daleithiau, ac wrth gwrs o Unol Daleithiau mae hanner I theulu hi yn hannu. Roedd ei chyfrol gyntaf hi ar ddisperod yn myfyrio ar lawer o profiadau gath hi yn byw yn y llefydd hynny. Ond mae'n gweithio ar hyn o bryd ar gyfrol newydd. Mae'n gweithio ar hyn o bryd yn olygydd ar, ni'n cael y teitlo'n iawn, Welsh Plural, sef cyfrol ar y cyd hefo Iestyn Tain, Darren Chetty a Hanan Issa. Cyfrol o 20 o ysgrifa gan wahanol awduron fydd yn cynrychioli gwahanol fersiynau ar be di fod yn Gymro neu Gymraes heddiw, gwahanol fersiynau ar beth sy'n bosib dan y label hunaniaeth Gymreig. Tai hynny ddim yn ddigon, mae hefyd yn gweithio ar, hitho wrth gwrs yn un o sylfaenwyr, cylchgran y stamp, a mae'n gweithio ar brosiect arall, deud y drefn pan nad oes trefn, bodeigerdd 2020, a mae hwnna yn cael I ariannu trwy torf ariannu, dwi'n meddwl ydy'r term ia. Felly, rhag awrchegwch yn awr, ond bydwch yn gwneud y munud yma rowch groeso cyn hynny I Grug Muse. Diolch yn fawr. Ia, cerdd, dwi'n bod y gerdd ma'n ddyrach na cyflwyniad I fi. Sut mae'n gweithio amdana ni? Mae'n gerdd am falle rwy'n yn chwarae fod y ben di chdi bach. A ia, ti'n angen mwy o rag ymadrad o hynny, dwi'n meddwl. Y teitl ydi Drws. Mae hi'n deud mod i'n well drws na ffram, felly dwi'n gwneud yr hyn mae drws yn gwneud ac agor. I gwadd I mewn yn betrus I dynnu cot a sgidia wrth y mat. Ac mae hi'n gofyn am gael gweld o llestri gora, yn camol y platiau glas a'r cathod China ac yn gofyn am gael gweld fy ngimwaith tlysa yn llithro I llaw dros fy modrwya. Mae hi'n tynnu bys drwy lwch y llofftydd, yn agor fy nghypyrddau ac yn mesur hyd y lloria a dwi'n gofyn iddi adael. Ond mae hi'n chwilio'n fy nroria, mae hi'n tynnu'r lluniau oddi ar y walia, mae hi'n symud y cadeiria ac yn agor y ffenestri I gyd. Ac mae hi'n deud mod i'n well drws na ffram. Ond mae gen I fwlch yn fy nghanol a dwi'n dylla pry I gyd. Diolch. Diolch yn fawr, Grug. Wel, ar gyfer ein heitem ola ni, da ni'n troi at Manon Awst a Iwan Rhys. Daw Iwan yn wreiddiol o Borth y Rhyd, ond wedi hen gartrefu yn Rhe Caernarfon, lle mae'n gweithio fel cyfieithydd. Mae'n fardd adnabyddus, wrth gwrs, yn aelod o dîm llwyddiannus dros yr Abar, ac yn ddiweddar, ni fentrodd I faes rhyddiaeth drwy gyhoeddi I nofel gyntaf y bwrdd, a hwnnw yn agos iawn, y nofel honno yn agos iawn at gipio ddedal ryddiaeth yn yr Eisteddfod flwyddyn dwytha. Mae
Manon hitha wedi hyfforddi fel pensaer cyn troi at fyd celf, ac mae'n gweithio ar hyn o bryd yn hel gwaith ar gyfer arddangosfa fydd i'w gynnal yn oriel Brondanw cyn bo hir iawn gobeithio. Mae hefyd yn gweithio fel cydlynydd celf yng nghanolfan Pontio ym Mangor. Oedd hi'n un o sylfaenwyr criw Cywion Cranogwen, ac mae'n aelod o dîm talwrn y ship sydd yn aros clywed i tynged nos Sul yn erbyn tîm y Gler. Wel, mae'r cyfnod diweddar yma wedi golygu siomiant i sawl un ac hynny ar sawl lefel, ond dwi'n siŵr bod ni gyd yn cydymdeimlo efo Iwan a Manon oedd i fod i briodi wythnos nesaf, ond ni'n dymuno'n dda iawn iddyn nhw pryd bynnag y daw y diwrnod mawr. Felly, rwy'n ni groeso llwyfan rheithwyr y bragdy i Iwan a Manon. Diolch yn fawr, Ifor. Fel chi'n dweud, oedden ni yn fod i briodi mewn, chydig dros wythnos, ond mae hwnnw wedi ohirio. Dyna mewn ffordd yw testyn y gân heno. Yn y lockdown yma, yn sôn tu ôl i'r drws, falle bod hwn yn y cyfnod yma rhyw fath o trial run ar be fydd bywyd priodasol i ni. Felly dyma gân fach Tra Bo Dau Fetr. Mae'r hwn a gar fy nghalon i, yn sownd yn y tŷ ma'n byw, a'i gweld hi bob un awr o'r dydd, am gwnaeth yn llwyd fy lliw. Lockdown nid yw ond am gyfnod o hyfed shiraz fesul litr, ond cariad pyr sydd fel y dydd yn para tra bo dau fitr. Dwi'n bod o'r plant, dwi'n bod o hwn, a ddim yn cael ei fyd sbar. Yr unig ddyn dwi'n weld hefo di pitiol i'r til yn sbar. Lockdown nid yw ond am gyfnod o pam hain bod efo Peter, ond cariad pyr sydd fel y dydd yn para tra bo dau fitr. Dim lot o siawns i fynd lan star, ni'n dau yn nervous Rex, rhag ofn i'r hog i aredeg i fewn, am dal i heb fy specs. Lockdown nid yw ond am gyfnod, dwi'n ffrindiau da iawn a fy nghledr, bod cariad pyr sydd fel y dydd yn para tra bo dau fetr. Cawned o deithio i lawr i'r den, ar ôl yr hen amser lletwyth, i weld hen ffrind, i weld mam gi, i lawr ochrau Aberystwyth. Lockdown nid yw ond am gyfnod, can stop fach yng nghaff i cletwr, a chariad pyr sydd fel y dydd yn para tra bo dau fetwr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, wir, wel gobeithio mae lockdown am gyfnod yn unig y bydd i. Diolch i Iwan a Manon ac am nhw yw'r beirdd ola heno. Diolch unwaith yn rhagor i Gruff, i Caryl, i Carwyn ac i Grig. A diolch hefyd i
Rhys, Osian a Llyr sydd wedi bod yn gweithio yn y cefndir i wneud y cyflwyniad yma'n bosib. Yn gobaith ni ydy cyflwyno swig sydyn arall o fracdir beirdd i'ch difyru chi unwaith eto yn weddol fuan manylion i ddilyn. Felly, tan hynny, byddwch wych, cadwch yn iach, a nos dawch.